Toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinnut tikilluaritsi. Nunatsinni isaruallit amerlapput nassuiaatitsiniarluta pulaartoqarpugut. Appi nutaaq Tusass Music aamma sammissavarput, Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Isarualerisunik pulaartoqarpunga siulleq Aviaq Chemnitz Berthelsen aamma Maja Aagaard tamassa. Qujanaq. Qujanaq. Niviaq Chemnitz Berthelsen Maja Aagaardilu. Qujanarujussuaq maannarsinnaagassi, sammisassarput aamma soqutiginartorujussuuvoq. Isarualerisuugassi siullermik apeqqutigerusuppara, pingaarnertut suut suliarisarpisigit? Ja, isarualerisut pingaarnertut suliarisartagaat tassa isinnik misissuinissaq. Taava soorlu misissortinniartut iseraanni taava oqaloqatigeqqaartarpara suut ajornartorsiutigineraat, sooruna misissortikkusunnersoq. Taava soorlu immaqa qanittumi isigiarsuukkami imaluunniit ungasittumut, imaluunniit niaqorluttarami, taavalu soorlu timersortaruni immaqa timersortarluni linseqarusulluni. Taava isaruartaarsinnaapput, linsitaarsinnaapput. Taava aamma symptomit suunersut maluginiartarpagut, soorlu immaqa nappaateqarsinnaapput isinni kisianni qaqutigoortuupput taakkua. Ja. Imaattoq, Maja, illimmi qanoq ulloq aallartittarpiuk tassami sulianni, illit suliatit eqqarsaatigalugit? Nalinginnaasumik aallartikkajuttarput tassa kalendererput takullugu qanoq suut kikkut aggertussaanersut isinnik misissortiinnarlutik soorlu isarussanut imaluunniit linsinuunersoq taakkua takusarpagut. Taava piareersarneq pisiniarfik ammarlugu. Taamatut piareersaaqqaartarpugut. Isertoqarnissaanut piareerniarluta. Tassa immaqa aamma inimminniisoqartareersimassooq, taamaappa? Ja. Taavami soorlu atortuuteqarassi aamma, taakkua aamma piareersagassaasarpat? Imatut piareersagassaannik ajorput ullut tamaasa. Ilai misissuutit assigiinngitsut ilai kalibrererneqartarput qallunaatut taallugit. Iluamik misissueqqissaarnissaq pillugu kalibrererneqartarput. Kisianni misissuutit tamarmik taamaaliugassaanngillat. Kalibrererneqartarput qanormita? Soorlu nulstiliusallugit. Qanoq taasarnerpaat. Uuttortaq. Misissuutit assigiinngitsuugamik, taava misissuutit aalajangersimasut uuttortaalluaqqissaartussaagamik. Taanna piniarlugu tassa taamatut nulstilerneqartarput. Kisianni makku nalinginnaanerusut toortagaq toorlugu ikittarput soorlu taamatut. Tassa imaat ilissi Nuummi paaseqarassi aamma angalasarnersi alla, angalasarnersi eqqartulaarumaarparput. Kisitsisinik maqaasisaqalaarpunga tassa nunatsinni isaruaqartut pissarsiarinngilakka ajoraluartumik. Kisianni ilissi sullissisuugassi, kalaallit isaruallit amerlaqaagut. Tassami immaqa oqanngikkaluarluni isaruallit kisimik, kisianni isigiarsuttut amerlaqaat. Ilaat nalusarpaat isigiarsuttuullutik, nalinginnaasutut isigisinnaasarpaat ungasittoq takusinnaanagu. Sualuppoq maani avinngarusimalluni sinerissamiittuni imatut isarualeriisut immaqa takkuttuaannanngitsuni ineqaraanni. Taakkuunerupput kingusissukkut aatsaat paasisaraat sunaaffa isaruaqartussaagaluarlutik. Ja. Uterfigissavassi tassa suleqateq misissortinnikuugami. Isinik misissuisarneq takusaqarfigilerparput, suleqaterput Tungutaq Larsen isarualerisumut pulaarpoq. Maannakkut isit optikkiniippugut Nuummi NC-mi, tassa nikorfaqatigivara sulisoq Pilunnguaq. Taava una sunaana atortoq? Una isinut misissuutaavoq. Isit tassuuna takuneqarsinnaapput sakkortusut susaqarnersut. Ungasissumunnaq uuttortaasinnaavoq, qanittorsiutaanut uuttortaasinnaanani. Taanna misissuileraangatta aallaqqaasiutitut atoqqaartuaannarparput takorusullutigu isaata sakkortususaa sumi inissisimanersoq. Taava illuttut tassani uisassaatit. Talerperleq siulliuteqqaalaassavara. Taqqamaniittoq aqqusineq isikeqqaalaaginnassavat. Tassa ungasissorsiutaata sakkortussusaa uuttortarpaa. Saniatigut aamma una uuttortaatitaqarpoq isip naqitsinera uuttortarsinnaavaa aamma tassuuna. Taava uninngaqqissaariaruit illuttut uisallutit. Nammineerluni supissaaq pingasoriaq. Aallartippoq. Ja, aamma. Naqitsineqartartoq. Ja. Tassalu naammassivoq. Piareerputit. Uuttortaasarfimmut isissaagut. Tassa isinut uuttortarneqartarpa? Tassani tassa isip sakkortussusaa ungasissumut, qanittumut, aamma skærmimut isaruartaarniaraangat tassani uuttortaasarpugut. Saniatigut aamma kontaktlinsitaarniartunut aamma tamaani uuttortaasarput. Taava tassani tarrarsuutikkut ugguuna isigisussaavatit naqinnerippikkut qanoq allaqqanersut takusinnaaneritit. Taanna naammassippat qanittorsiutaa. Una uunga ikkunneqartarpoq. Tassanilu makku atuarsinnaanerai aamma. Sinerissami makkuninnga digitalinik atugassianik nassataqarneq ajorpugut. Jo, ima ittoq håndholdt, mikisunnga taanna pigivarput. Uuttortaat. Kisianni nalinginnaasumik digitalimik uuttortaaneq ajorpugut. Immaqa qangatut taama oqarsinnaavunga manualimik uuttortaateqarpugut. Taakkua nassartarpagut sinerissami. Tassa tamakkua atualeqqaaraangata ilinniarluta aallartittarpagut. Taava taakku ilikkarsimaleraangatsigit manualimik motionerulaartunnguamik uuttortaalluta aallartittarpagut. Taakkua sinerissami massakkut suli atugarivagut. Digitalit makkua angallassinnaannginnatsigit. Nammineerluta pilersaarusiortarpugut illoqarfinni sumut qaqugulu ornigutissanerluta. Inuit nunatsinniit isarussanik atuisorujussuuppat? Tassa atuisut amerlaqaat. Aamma illoqarfippassuit isaruarniarfeqanngillat, taamaammat pingaarpoq ornissinnaassallutigit misissorlugillu isaruartaarnissaanut periarfissillugit. Kisianni aamma sinerissaminngaanniit isaruartaartareernikut tamaani, isarussaminik aserortooraangamik sianiinnarlutik, bestilleqqissinnaapput takusinnaasaratsigit sunik pisarnikuunersoq kingullermik imaluunniit ullut alla. Piginikuusaat assinganik peqarutta sanaassinnaasarpagut. Taanna periarfissaasarpoq ila tikittuaannannginnatsigit. Taavalu aamma nammineerlutik nuuliariaannarsinnaanatik isaruarsinniarlutik. Tassa periarfissaasarpoq sianernikkut inniminniilluni. Plastik imaattut. Ja, isit optikkimut qujavugut. Tassa paasisaqarpugut atortorpaalussuit aamma takuagut. Ila. Ja. Imaattoq. Isimikkut misissortinniarlutit saaffiginnittartut ullutsinni qanoq amerliartorpat imaluunniit qanoq isikkoqarpa? Tassami amerliartorput una eqqarsaatigalugu aamma massakkut skærmilerinerujussuaq atugaagami ullutsinni. Sumiluunniit skærmi atugaavoq, kiisa massakkut meeqqat mikisut atuartut, skærmi iPadi taanna atulernikuugaat. Taamaammat amerliartortut oqaatigineqarsinnaavoq. Aamma nunarsuatsinni skærmilerinermut taavalu iPadilerinnerulernikuugatta taanna nunarsuatsinni nærsyn, myopiusut nærsynhed taanna annertunerulernikuuvoq, taava soorlu ungasissumik isigiarsut amerlanerulernikuupput. Meeraanerminngaanniit iPadilerineq taanna aallartereertarami. Taava taamaattumik meeqqat pingaartittarpaat aneernissaanut ungasittumik isigalutik taava soorlu qanoq ungasittumik taava isigiarsunnginnissaq, qanormaa pingitsoorniarlugu. Ja. Ilanngutassiami takusatsinni ukua isinni misissuutit, nalunngilara synoptikkikkut arlariinni peqartut. Ilissi atortut atortakkasi qanoq malinnaatigippat? Assersuutigalugu illit, Maaja. Uagut atortorissaarutigut Suli ikaliartorput. Malinnaaniarsarivugut nutarterisoqartuaannarmat. Uagut atorneruagut uku speciallinsilerisaratta aamma. Taava aalajangersimasut uuttuut taanna atorneqartussaagami. Ajoraluartumillu sineriammi taanna nassarneqarsinnaanani. Malinnaaniarsarivugut nutarterisoqartuaannarmat. Taakkua soorlu ilanngutassiami takusagut nassarneqarsinnaanngillat. Tassa taakkua. Taakkua maskiinat angisuut, angisuujugamik, imatut nutseriaannaannatik aammalu timmisartorutta ila nalinginnaasumik. Aap. Igeriuttaramikkit pisattagut. Aap, aap. Taava tamakkua nassarneqarsinnaanngillat ajortissapput. Ja. Kisianni nassartakkagut aamma pitsaasorujussuupput. Anginngitsunnguit. Aap. Taama. Ja, ila soorlu una angilaartorujussuaq, imaat. Mikisuaranngorlugu nassartarparput. Aap. Imaat. Oqittariaqarpoq angivallaarnanilu. Ila. Taamatut. Taakkua maskiinat imaluunniit misissuutisi qanoq uku assigiinngitsunik piginnaaneqartut? Tassa una soorlu uagut atortagarput speciallinsinut. Taanna isip ammalussusaata uuttortartarpaa. Taanna taamatut aalajangersimasumik uuttortaasarpoq. Taava alla una soorlu sakkortussutsinut uuttortaasarpoq. Aap. Taava sorpassuaqarpoq aamma. Tassa uku misissuinermi nalinginnaasumik ila tassuuna, qanoruna. Iseqqaarami uuttortarpai massakkut. Taqqamunga isertippaa ima isigisinnaassusaa bogstavillu. Ja, aallullugit. Imaattoq. Nalunngilara marluullusi illoqarfinni angalasartusi. Assersuutigalugu illit Aasianneeqqammivutit, Kangaatsiamilu. Assaa, piffissap taamaalinerani ukiuusukasik aamma angalasarneq pikkunassooq. Aamma Nivia illit aamma Qaqortumeeqqammerput ilaa. Ja, Qaqortumi Maniitsumilu. Aa. Ja. Tassa malunnarpoq illit avannamut illit, Ja, uagut paarlakaat pingasuuvugut, Isidoptikkimi isarualerisutut. Taava uanga Qaqortumeeqqammerpunga taavalu Maniitsumi. Taava aqagu suleqatiga Pilunnguaq Ilulissanukassaaq. Taava aamma ullumi atsaga aamma isarualerisoq ima Danmarkiliarpoq meeseriarluni. Taava meeseriareerpat uteruni aamma avannamukassamaarpoq. Sapaatip akunneri marluk angalaarluni avannaa. Aqqusaaqattaarlugit ima illoqarfiit. Taava aasakkuunerusut nunaqarfiit orninneqartarput umiatsiamik. Inuppassuit naapittarsimassavasi? Ila, ila. Aa. Soorlu massakkut Aasianniinnitsinni, Aasianniikkami Kangaatsiamilu inuit 100 sinnerlugit takkupput. Ila. Apeqqutaasorujussuuvoq piffissaq. Illoqarfiit aalajangersimasut tassami. Sungiunnikuuagut illoqarfinni inuit immaqa qassikanneq takkuttarnersut. Taava taamaasilluta ullut aalajangersorneqartarput. Qanoq sivisutigisumik sumiissanerluta. Tikisat, imaluunniit tikitasi, uku immaqa nunaqarfimmiut illoqarfiillu immaqa isorliunerulaartut taamatut tikinneqaraangamik qanoq ittarpat? Nuannaartorujussuusarpoq tikikkaangatta ila, isigiarsunnikuulluta taava immaqa sakkortussusaa allanut isaruartaarnikuugaluarluta kisianni immaqa ukioq ataaseq marluk qaangiukkaanni ila sakkortussusaa aamma allanngorsinnaasaramik taava atorfissaqartitsilluta isarussannut taanik taava nuannaartorujussuuvoq tikikkaangatta. Tikilluaqqusillaqqittorujussuupput. Aamma tikittoqaraangat imatut ingerlapallattarput. Tusaasarpaat tamarmik. Tassami. Ja. Taava ornigullutik paasiniaasarput. Taakkua orniguttartut kikkuuneruppat meeqqat inersimasut utoqqaat? Assigiinngitsorujorujussuuvoq. Soorlu isinakorsaaqannginnatta aalajangersimasumik nunatsinni. Ja. Taamaammat taanna aamma uagut ilaanni atorneqalaartarpugut, ilaannilu atorluarneqarpallaarnata ila. Kisianni tusaamagunikku nakorsaqarfimminngaanniit, soorlu massakkut Kangaatsiamiikkama. Nakorsaqarfimminngaanniit piumaffigineqarput ilai meeqqat kisianni inersimasut. Orniguteqqullutik, misissorteriarlutik taava nalilertaratsigu isinakorsaaneq innersuussassaanersut. Tassa Maaja taanna aamma apeqqutiginiarlugu, meeqqat inuusuttullu isigisaat pingaartippat soormita? Pingaartorujussuugami ukiuni uku imatut arlaqarujussuanngikkaluani ineriartorneq takutikkamiuk isigisaat allanngoriartortoq. Una eqqaallatsiarpaa aamma Niviap ungasittumut isigiarsunneq. Annertoorujorujussuarmik ajornartorsiutaagaluttuinnarpoq. Inuusussiartorput, meeqqat mikisuaqqat minusinik sakkortussutsinik pisariaqartitsipput. Taannalu minusinik sakkortussutsinik pisariaqartitsineq paasiaanngikkaanni qaffarujorujussuarsinnaagami aqunneqarsinnaanani. Taamalu aamma isinik nappaatinik pinngortitsisinnaalluni. Taanna itinerusumik sammissavarput, toqqorsiimmeersoq tigulaagassaq takusussanngorparput, tassa Arctic Hubimi ajugaasoq nakorsaq Nick Due-Lund isiginnaalaariartigu. Ullutsinni meeqqat atuartut isigiarsuttut pingasuugaangata marluk uattullu isigiarsuttuupput. Atualertigatik isigiarsunnera paasineqarneq ajorpoq. Meeqqallu namminneq ilisimaneq ajorpai. Tamanna kingunipiloqarsinnaavoq. Nalunngilarpummi meeraq isigiarsuttut atualertinnani isaruartaanngikkuni inuunermi sinneri isigiarsuttunngorsinnaasoq. Qujanartumik uani kingunipilutteqanngilaq. Neriuppungalu nunatsinni meeqqat isigiarsuttunngussanngitsut. Pinngortitarpummi nunarsuarmi kusanarnerpaavoq. Takorannaarsinnaallugulu nuannaartitsinerpaasartut ilagaat. Taamaammat ataatsimik siunniussaqarpunga. Nunatsinni meeqqat tamavimmik atualertigatik isigisinnaassutsiminnik misissorneqartassasut. Ajornartorsiuteqarpugut. Nunatsinni isit nakorsaqanngilagut. Ukiut tamaasa illoqarfiit tamarmik isit nakorsaannik misissuiartortunik sivikitsumik tikinneqartarput. Misissortinnissamullu utaqqisat amerlaqaat. Taamaammat meeraq første klassimi isigiarsuttuusoq paasigaanni ilimanarluinnarpoq aatsaat anden klassinngoreeruni ikiorserneqarsinnaasoq. Tamatumanili attattuinnagassaminik isigiarsuttunngoreersimasinnaavoq. Siunissami taava qanoq meeqqat amerlanerit atualertigatik isigisinnaassutsiminnik misissortassavagut. Taannarpiaq ph.d.-liorninni aaqqiissutissaa ujartorpara. Meeraq misissussagaanni meeraq peqataasariaqarpoq. Pinnguaqatigalugu. Soorlu imaattoq atorneqarsinnaapput. Imatut atigaanni isigisaaruttarpoq. Imaasigaanni isip ataatsip takusinnaassusaa uuttorneqarsinnaavoq. Sukkasuumik eqqortumillu uuttuissaagut meerarlu nuannisartillugu. Ph.d.-liarsuk naammassinngikkaluartoq ilisimalereerparput isarualerisut meeqqanik isigiarsuttunik nassaakutsoorsinnaasut. Taamaalilluta atualertigatik ikiorsersinnaavagut. Isarualerisut piginnaasaat atorluartigu suliassaanullu ilaatilerlugu. Nalunngilarput sapinngitsut, nalunngilarput meeqqat pisariaqartikkaat. Ja, taamaalilluta nakorsaq Nick Due-Lund takusaqarfigivarput. Tassa oqaatigivaa isarualerisut tassa ilissi pisariaqartinneqartusi aamma atorluarneqartariaqartusi. Immaqa siullertut apeqqutigilaarukku, Nickip suliaqarneranut atatillugu ilissi aamma akuusimagassi. Qanoq immersueqataasimavisi? Ja, uanga Uummannami Ilulissanilu ikiutaavunga. Taava meeqqeriviit tamarmik ornippagut, misissoqattaarlugit meeqqat isai. Taava allattorlugit ila. Qanoq sumut killissinnaanersut una synsprøvetavlemi. Meeqqat Soorlu illut, biilit, timmiaaqqat, tamakkua soorlu taajortarpai, taava soorlu milliartuaartarlutik. Immaqa tassa Nikita angalaqatigiviuk imaluunniit? Uummannamut angalaqatigivara, taava Ilulissani suleqatigalugu meeqqeriviit orneqattaarpagut. Una Nikkip oqalugiarnermini oqariartuutaa tassa meeqqaniit suna arlaat aallartinneqarpit taanerpaassasoq ilissi iluaqutigalusi. Assersuutigalugu illit Maja, meeqqaninngaanniit uuttortaanerit allallu immaqa qanoq tapertaalluarsinnaavit Nikkip oqaasii eqqarsaatigalugit? Tassami uagut atortussat pigereeratsigit. Tassami pigereerpagut aamma nassartakkagut sinerissami aamma taakkua ajunngitsuupput misissuinissamut. Taamatut isinakorsaaqartuaannannginneq taavalu utaqqisut amerlaneri. Uagut meeqqat tigusinnaasuugutsigit. Ukua allaapput nappaatillit ilaa tassami. Suliaritittussat arlaannilluunniit taakku isinakorsaata tiguligit uagut meeqqat tigutigit. Taamaasilluta pinaveersaartitsinerujorujorujussuaq angusinnaagatsigu. Nikkillu oqarneratut sapinngisamik sioqqutsisimut paasineqaraangami meeqqat aamma inersimasunngoriartornerminni immaqa iluaqutigilluarsinnaavaat, ila sakkortusiartortarami aamma isarussat. Utersaartinneqarsinnaannginnami. Sakkortususi taanna angoreerukku utersaartinneqarsinnaanngilaq. Kisianni unitsinniarneqarsinnaavoq imaluunniit arriillisillugu. Minus eniinnarmilluunniit sakkortussuseqarpat. Taava nappaatinik aamma pilersitsilereersinnaasarpoq. Tassa taama annikitsigisumik sakkortussuseqaraluarluni inuunermi sinneranut sunniuteqarsinnaavoq. Una takorluugaq meeqqaniit aallartilluni, soorlu ilissi sulilissagaluarussi. Qanoq immaqa suleriuseqassagaluarpisi taanna piviusunngussaagaluarpat? Suleriaaserput ilimaginngilara allanngorujussuassasoq. Suleriaaseq taannaasussaammat misissuinerit ilai tassami. Sakkortussusaa nassaarissavarput. Isigisinnaassusaa nassaarissavarput. Kisianni aamma uani ilaagami dybdesyn, qanoq taasarnerpaat kalaallisut. Soorlu 3D ilaa. 3D-mi isigisinnaassusaat, dybdesyn taanna aamma misissorneqartarami. Taamaammat, tamakkulu tamarmik pigereerlutigit. Taamaammat suleriaaserput allanngungaarnavianngilaq. Tassa imaappoq, taamatut periarfissiisoqassagaluarpat meeqqaniit misissuinerit ilissi aallutilissagisi, periarfissaq ilissi qujarupparsi. Suu, ja. Immaqa aamma nuna tamakkerlugu angalasarassi, overblikkeqarnerullusi, nalunagu sumilu suli misissuinerit ingerlassasut. Taama takorloorpisiuk? Suu. Isinakorsaat illoqarfinni anginerumaani kisimiorniguttarami. Soorlu Qaqortumukaruni ilaa. Taava nunaqarfimmi imaluunniit Nanortalimmiit Qaqortumukartitaassapput. Ja. Uagut Nanortalimmukartarpugut. Ilaa, soorlu aamma aasaanerusukkut nunaqarfiit orninneqartarput. Isinakorsaat taamaassaarnikuuvoq. Ja. Ja. Una kalaallit akornanni isikkut nappaatit immaqa iserfigilaartuugutsigit suunerusarpat? Peqarunanngilaq soorlu kalaallit uagut una nappaat piginerugipput. Kisianni nalinginnaavoq tassa grøn stær, grå stær, sukkortuunermillu kingunerluutit. Assersuutigalugu grøn stæreqarneq, querteqarneq, taamatut nutsersimagaat maluginiarpara. Taanna pigilersimagaanni, tassami taamatut grøn stæreqalersimagaanni, ersiutit suusarpat? Ersiutit ukuunerusarput, qanoq taasarpara, regnbuesyn. Qalipaatit assigiinngitsut. Taakkuusinnaapput. Aap, isi iluani. Tassami isigisatit. Ja. Taakkua imatut ingerlaannaq ilaasa maluginiarpaat. Aap. Naqitsinera tassani uuttortarneqartarami. Naqitsinera appasissinnaavoq, naqitsinera aamma qaffasissinnaavoq. Uagut taakkua qanoq iliuuseqarfigisinnaaneq ajorpagut. Misissorutsigit arlaannik isumaqarutta unaasoq isit nakorsaaneq ingerlateqqittussaavarput. Taava nakorsarneqartarput kuseriaatinik. Assersuutigalugu una aamma Grosteri. Ilissi misissuisarnissinni aamma takusinnaasarpisi soorlu misissortikkiartortut una immaqa taamaattoqartoq? Ja. Takunerusarparput tassani isigiarsuttuusoq. Sakkortususileraluarlugu pitsanngorsinnaanngitsoq. Aap. Taava qaammartartuaraasannguamik taamatut taagaanni. Taassuminnga takugutsigu ersarittarpoq peqarpat. Aap. Taavalu uuma pupilli aamma milliguni alliguni taannartaa aamma takusinnaasarparput. Ja, ja. Taava isumaqarutta tassa innersuussissuugut. Taava innersuussigaangassi qanoq suleriuseqartarpisi tassami, assersuutigalugu ilinni misissortissimagaanni taava allagaqartarpisi imaluunniit suliaq qanoq ingerlasarpa? Tassa taakkua takussutissat tamaasa allanneqassapput. Misissortinnermi angusat, sakkortussusaa, tappissusaa. Kisianni aamma illit nammineq qanoq oqarpit soorlu. Suut ajornartorsiutigalugit eqqaavigit. Arlaannik nakorsaateqaruit, arlaannik nappaateqaruit. Taakku ilanngussinnaavagut oqarsimappat. Kisianni nalinginnaasumik nakorsaqarfimmi tassani immaqa allassimalerissooq. Kisianni tamakkua nassaarisagut tamarmik allattorlugit mailimik. Tassa digitalimik suna tamarmi ingerlavoq. Nassiunneqartarput. Aap. Tassa ippassaq aamma piareersarninni atatillugu imaat peqatigiiffik ISI attavigigaluarpara, pulaartoqarusussimagaluarpara iluatsinngilara, piffissaqanngimmata. Kisianni makkua immaqa kingusinaarlutik misissortissimasut takussaappat aamma? Tassami taamaapput, immaqa taanna marloqiusaavoq. Kingusinaarlutik misissortittut ISI uagutsinnit aaqqinneqarsinnaasut isarussanik. Taakkua imatut oqaatigissagaanni isumannarpallaanngillat. Tassami nassaarivagut isaruartaarpoq aaqqippoq. Aap. Kisianni aamma ukuupput kingusinaarlutik isit nakorsaanukartut. Aap. Utaqqinik pissutaalluni. Ilaanni misigisarparput, innersuupparput aatsaat ukioq ataaseq qaangiummat takuneqarpoq. Ja. Ila sorpassuit pisinnaapput ukioq ataaseq ingerlanerani. Meeraappata imaluunniit inersimasuuppata. Imaattoq, taamaattoqartillugu taava piffissap iluani innersuunneqareersimappat isaruartaarnissaa utaqqinneqartarpa imaluunniit utaqqiisaasumik aaqqiisoqartarpa isaruartaarluni immaqa asuki? Nammineq taanna aalajangigassaavoq. Aap. Taanna akisussaaffik tunniuttarparput takutillugu apeqqutaagami aamma isaruaqareernersoq. Soorlu takutillugu aajuna allannguutaa, allannguuteqarsimappat ila. Taava nammineq aalajangissavara utaqqerusunnerluni imaluunniit utaqqerusunnginnerluni. Ja. Privatinut soorlu immaqa isilulluni uku laserertittartut taamatut immaqa taasarpaat aamma qanoq atugaatigiva nunatsinni? Atugaavallaanngilaq. Immaqa una akisugami. Akisugami. Angalaneq. Ila. Maani nunatsinniunnginnami. Taannami iluaqutaasinnaavoq laserertinneq? Ja. Laserertinneq iluaqutaasinnaavoq. Nalunngisaqarpunga laserertinnikuusumut. Soorlu ataataga laserertinnikuuvoq ukiorpassuit qaangiupput massakkut. Isaruaqaq atorfissaqartikkunnaarnikuuaa kisianni soorunami 40-leereernikoq tamarmik imaluunniit tamatta soorlu uanga isaruaqanngilanga nuliupput isikka. Kisianni 40-leereeruma qanittorsiutit skærmbrillillu atorfissaqartittussaavakka, isigut pisinnaasai annikilliartuaartussaagamik taava soorlu. Taava isigisagut qanilliartuaartillugit soorlu plussiunerussapput isarussat atugassagut soorlu. Ungasittumik nuliuguma taava skærmimut immaqa +1 taava atuffatit +2 plussiunerullu, ja. Taava 40-leereersimagaanni 60-iliinnissap tungaanut, plus 52 tungaanut qanittorsiut atorfissaqartilertarput tussaavagut tamatta. Aap. Inuit tamarmik. Soorlu uanga isarussakka sakkortuut igaluttuinnarput. Ilaa. Taava soorlu 60-iliiguit unikaallattussaavoq. Uku qanittorsiutitai. Taava periarfissaavoq soorunami uku enkelt styrkeklasse, flere styrkeklasse, klassit assigiinngitsut, oqaloqatigisarpagut misissortinnikut suut soqutiginerlugit, taava klassit soorunami akisunerit pitsaanerusarput. Taava aamma meeqqanut peqarpoq una nærsynhed unikaallatsinniarlugu Stellest klassimik taasartakkamik, taava 67 procentimik for mennesker, eller nærsynhed med 67 procent, soorlu taava minusinngorpallaarnatik unikaallatsillugu meeqqat. Aamma linsit peqarunarput taamaattunik. Linsit illit aamma taakku ilisimasaqarfigilluarpatit, qanoq atorneqartigippat? Atorneqariartuaarput. Ukua speciallinsit, sinissutit. Taakkua soqutigineqartorujussuupput aamma sinerissami. Suunukua? Tassami ilaa imaakkami allat puigorlugit peernissaat. Taakku allaapput. Naa, piginngitsoorsimavoq. Ukuupput, mikisunnguupput, aap, manngertut. Innannginnermi atisassat. Aap. Taava tassa sinilluni atugassat. Iteruit, makikkuit, imaanngilaq toqqaannaq ingerlaannaq piissagitit, kisianni isigissutigisinnnaavatit. Peerukkit tassa. Taava ullup sinnera isigisaqarsinnaallutit. Kakkaak. Taakkua pinaveersaartitsinertaqaramik. Taamatut sakkortususaa qaffakkiartuaarnissaa pinaveersaartittarpaa. Kisianni aamma linseqarput nalinginnaasut, ukua qituttunnguit, ulluinnarsiutit soorlu. Taakkua aamma takussaagaluttuinnarput taamatut pinaveersaartitsinertallit. Uku linsit sinissutigineqarsinnaasut, imaattoq, atorluarneqarput. Tassa taanna atorluarneqarpoq. Tassami nunarsuaq tamaat. 80-ikkunnili, aallaqqaammut 60-ikkunnili atorneqalerput. Siulliit 60-ikkunni nassaarineqarput. 80-ikkunnili ukua massakkut ullumikkut atortakkat nassaarineqarput. Sulilu atorluarneqarlutik. Taamaatippallaannginnitsinni ukisarussat, eqqartulaarusunnaq Nivia, suliffissinninngaanniit isarussat, isarussat ilusaat ila uku stiilit, ja, mutit kingulliuppat imaluunniit qanoq, ja, taasarpaat? Aap, mutit kingulliit tassa pigilernikuuvagut mærkit, mærkevarit, nutaat soorlu Gucci, Prada, taavalu Tom Fordit aak nassarpakka, aamma Japaniminngaanniit uku Masunakat pitsaasorujussuupput. Kisianni Kalaallit Nunaanni soorlu sinerissami atorneqarnerusarput Ray-Bani Oakley-llu. Aap. Nuannarineqartorujussuuvoq. Uku isarussat takugakku assorsuaq 80-ikkunni utersaapajaarpugut. Soorlu mutinngoqqissimappat? Tassa taamaattarput soorlu immaqa atisat. Aap. Taama allanngulaartillugit kisianni eqqaanartorujussuusarput. Pisiniaq ilai oqartarpoq, ja, aggeraangat. Soorlu taamani inuusukkallaratta. Aap. Ilutsit ila. Ja. Atoqqinneqartarput allanngortilaarlugit. Tassa piffissaq sukkanermik kisianni aamma naggataatigut apeqqutigilaarusussinnaavara ilissi ilinniagarsi eqqarsaatigalugu aamma qinnuteqarfissanngulermat. Ilissitullu ilinniarusukkusussinnaasunut qanoq kaammattuisinnaavisi? Kalaallinik amigarpugut, kalaallisut oqalussinnaasunik isarualerisunik amigarpugut. Ikittunnguuvugut, taamaammat piumaffigerusunnarpoq. Nalugaanni Googlilaarluni marsilaarlugu qanoruna suleriaaseqartugut. Pisiniartitsisuinnaannginnatta inulerisuuvugut. Suliagut assigiinngitsaqaat. Taamaammat kaammattorusuppakka inuusuttut. Una periarfissaq takugisiuk. Nivia, illit Norgemi ilinniartuunikuuvutit. Aamma taava misilittakkatit immaqa aamma sorpassuusimassapput. Inuusuttunnguit isiginnaaq qanoq siunnersorusuppigit? Ja. Immaqa aamma soorlu Kalaallit Nunaat qimalaarlugu allanut misigisaqalaarluni nunani allani pissarsiaqarnartorujussuuvoq aamma inuttut ineriartornartorujussuuvoq. Taava kammalaatitaarluni, ja, nunani allaninngaanneersunik. Nuannertorujussuuvoq. Misigisassarfiuvoq, ja. Immaqa aamma ilissi sulinissinni angalallusilu suli ataasiinnaanani assigiinngitsorpassuummata tassa taanna pilerusaarutigisinnaavasi. Qujalinnginninni una ilissi Tusass Music tusarnikuuisiuk? Ja. Wow. Pigivisiuk? Suli pigilinngilara. Kisianni tusarpara nuannarineqarluarpaluttoq. Tassami sassat tulleraa. Niviaq Chemnitz Berthelsen aamma Maja Overgaard, qujanarujussuaq unnuk manna nassuiaallusi, peqataasinnaagassi, sulilluarisi, qularnanngilaq immaqa aamma allatigut sammeqqissinnaajumaaripput. Qujanarujussuaq takkukkassi, maannakkut sammisamut allamut saassaagut. Ja. Appimut nutaamut Tusass Musicimut ikaarsaaginnaqaagut. Uteqqilaassuara taanna. Tusass Music pillugu Ilisimatusarfimmut paasiniaavugut. Una appi atorlugu nipilersukkat kalaallisut saqqummersitat tusarnaarneqarsinnaapput. Appeq decembarip 21-anni saqqummersinneqartoq nipilersukkanik 4000-it sinnerlugit assigiinngitsunik imaqarpoq. Taannalumi atorluarneqalereerpoq. Appip aaneqarsinnaalerneraniit qaammat qaangiummat atuisut 5000-it sinneqalereersimapput, nipilersukkallu 1 millionit sinnerlugit tusarnaarneqalereersimallutik. Tusass Musicimik atuisut ilaat Nuummi Ilisimatusarfimmi naapippavut. Iluarsuarpoq, ingammik iTunesimiinngitsut, YouTubemiluunniit arlaannik tusarnaariaannaanngisat tusarnaarsinnaalerpillugit iluarsuarpoq. Suut tusarnaarnerusarpigit massakkut? Nikerarput assigiinngillat, toppiniittut tusarnaallattaarpakka. Aap. Nipilersukkat toqqagassat qanoq isumaqarfigaagit? Nuann', iluaq. Aliana. Tusass Music appi pigaajuk? Suli naamik. Pitaarissamaarpiuk? Siunertaqaaq. Taamaattumik Tusass Musicimi saqqummersitsisoqarnera kalaallisuunik nipilersugartalik Qanoq isumaqarfigaajuk? Isumassarsiaq torragisorujussuuara. Aamma una eqqarsaatiginerullunga massakkut tamatta ila CD-mik pisisarunnaarnikkut tassami CD-qannginnatta. Taava mobiilikkut atornerujussuugatsigit. Taava ilaatigut YouTubemi pissarsiassaaneq ajoramik kalaallisut nipilersuutit tusarusutaralugit. Torragivunga. Pitaassavit? Pitaassaanga. Taamatut pilaaruit suut immaqa tusarnaartalissavigit? Assigiinngitsorpassuit kalaallisut tusarnaartarpakka. Taava soorlu ataaginnaq tusarnaagara Paninnguaq Jensen taanna qangarsuarli qanoq nuannarisarivara. Taamatut saqqummersitsisoqarnera qanoq isumaqarfigaajuk? Tassa torragivara, atorluarneqarsinnaavoq aamma soorlu kalaallit nipilersortartut tapersersorluarneqarsinnaapput taamannak, ila. Soorlu kopeeriinnarnani YouTubekkuinnaanngitsoq akileeqataalluni. Ja, pulaartukka aajuku aamma Malene Martens aamma Arnalaa Johansen ussassarisartoq, tassa Tusassaminngaanneerpusi, unalu uku qitittut sammisussaavagut. Tassa Tusass Music decembarip 21-ani aallartinneqaqqaarpoq. Tassa atuisut 5600 missaanniit sinnerpaat sulilu amerliartorlutik. Immaqa soorlu ilanngutassiap ilaani ilinniartut ilaasa ilisimasaqarfigerpianngilaa. Taamaammat paaserusunnarpoq Tusass Musici pilersinneqarneranut suna siunertaava? Kalaallit nipilersuusiat amerlasoorpassuit qanoq, tusarnaarneqariaannanngornissaat. Ajornanngitsumik appimut iserluni nipilersuuterpassuit nassaarineqariaannanngornissaat taanna siunertaanikuuvoq. Una isumassarsiaq pilermalli maannamut, decembarip 21-ata tungaanut, qanoq sivisutigisumik piareersarneqarsimava? Ukiorpaaluit. Una isumassarsiaq ukiorpassuit eqqartornikuuarput. Taava kisianni ukiut marluk matuma siorna suliatut pinngorpoq. Taava sivisuumik suliaraarput. Tassa aamma appia ilaa suliassaavoq. Spotifyni atuisut eqqarsaatigalugit tassunga assigiinngajalaarpoq, kisianni soorunami suli sanarfeqqitassaavoq. Maannamut qanoq soqutigineqartigiva? Soqutigineqartorujussuuvoq. Naatsorsuutigisatsinninngaanniit sukkanerujussuarmik soqutiginnittut amerliartorput. Ullut 14-it siulliit saqqummerneraniit atuisut 5000-inngoreerput. Taava massakkut 6000 anguliivippagut. Taanna nuannaarutigeqaarpoq aamma tigulluarneqarnera soqutiginnittorpassuarnullu. Uanga appi taanna iluatsikkakku alianaaruis allaat inuusuttuaraaninni utersaakkujullunga kivunga. Wow. Ilummut taamatut misigivunga nuanningaarmat ilaa. Pingaartumik nammineq CD-t nuutilluunniit kassettilluunniit pigisinnagit. Ja. Nammineq taanna periarfissinneqarneq alianaarnarpoq. Ja. Assut nuanneqaaq. Imaattoq. Imarisaa eqqartulaassagutsigit, suunuku naalaarneqarsinnaasut? Assigiinngitsorpassuit. Nipilersuutit tusarnaarneqarsinnaasut siammasipput. Asanninnilersaarutit. Meeqqanut, rockertut, asanninnilersaarutit, taavalu nalliuttorsiorpalaartut. Ja. Taavalu aamma soorlu katerisimaarniaraanni aamma qiimaqutaasartut. Assigiinngitsorujussuupput. Massa aamma ilai qanganitsat qilaatersorpalaartut aamma. Tassa uagut kalaallit nipilersornerup silarsuaani aallutagut tassaniissapput. Ja. Ikkussuineq tassami. Ikkussuinerit aamma ingerlanneqartussaagamik. Tassa paasivara 1970-ikkunninngaanniit immiussat maannamut ikkussorneqartut. Qanoq iliorlugit ikkussuisoqarpa? Tassuuna digitaliseeriinikkut ingerlappoq. Taavalu nipilersukkanik saqqummersitsisartut qanimut suleqatigalugit appimut, Tusass Music appimut ikkunneqartarput. Atlantic Music aamma Ulu, ilaa? Digidilu. Ja, Digidi. Kina? Digidi. Digidilu, ajunngilaq. Imaattoq. Tassa sapinngisamik oqarpusi appi taanna immersorusaarneqartuassasoq. Atuisuulereersut ukua massakkut isiginnaartut qanoq qilanaartuusiiffigisinnaavisigit tassami? Ja, nutaat saqqummerartuassapput. Saqqummerneqareernikut CD-oreersut appimukassapput. Taavalu nipilersuutit nutaat aamma. Neriuppugut aamma tassunga ikkuttalissasoq. Saniatigullu aamma taakku playlistit aamma nutaat saqqummerartartussaapput. Albummit sukujuit tamarmik katiterlugit. Ja. Nutarteqattaartussaassavagut aamma. Taava aamma soorlu top 15-it, top 50-it, taakku aamma sanarfeqqissuisigit? Ja, taakku ingerlatiinnassavagut. Nutartertuartassallugillu. Taava aamma ungasinngitsumik asanninnerup ulluussagamiuk. Taava playlistiliorsagut asanninneq. Aap, ja, ja. Imaattoq, tassa Tiili, ima utoqqatserpunga Tiili. Tusassimit, tassa una appi pilersinneqarmat, imatut iluanaarniataassanngitsoq, ilaa siunnerfiugami. Taalliortut, erinniortut, saqqummersitsisartullu, taakku eqqarsaatigalugit Spotify assersuutigigaanni, tassani nipilersukkamik nammineq saqqummiisimagaanni. Taavalu una Tusass Musicki atorlugu. Tassa allaassutaa taanna sorleq qinissanerlugu, tekniskiulaarami, aap, ilaa. Aap. Taannartaajuna qanoq paasisarialik? Imatut paasineqarsinnaavoq nipilersuutip ataasiartoq tusarnaarneqarnerani Tusass Musicimi naleqarnerusoq. Spotifyminngaanniit. Taamaasilluni saqqummersitsinikut nipilersukkanik naleqarnerussalluni. Pissarsissutissaa. Aa, pissarsissutissaa naleqarnerussalluni. Ja. Assersuutigissagukku Tusass Musicimi nipilersuut ataasiartoq tusarnaarneqarsimappat 12 øremik naleqarpoq. Spotifykkut 3 øre. Taava sisamariaataani annertuneruvoq. Assa, soormita taamaasivisi? Qulakkeerusullugu atuisut amerlanerusut Tusass Musicimi atuisuulissasut taamaasilluni nipilersortartunik, nipilersukkanillu saqqummersitsinikunut, ja, iluanaarutissaa annertunerussammata. Ja. Tassa nipilersuutit qangatoortut nutaallu ikkussornissaat tassa aallartereerassiuk. Imaat nipilersukkanik saqqummersitsisut ilanngunniartut aamma soqutiginnittoqalereersimasut oqaatigivarsi. Qanoq akulikitsigippat soqutiginnittut? Akulikipput. Tassami soqutiginnittut saqqummersitserusuttut arlaliupput. Tusass uagutsinnut toqqaannaq saaffiginninnikut taavalu taanna nipilersukkanik saqqummersitsisartoq DigiD-mut aamma tassuuna saaffiginnissimapput. Arlaqarput. Taanna naatsorsuutigisinnaavarput nipilersukkasut amerlanerit ikkussorneqarujoorumaartut. Taavalu immaqa aamma nammineq nipilersortartuusimagaanni saqqummersitsinikuulluni. Saaffiginnittoqarsinnaavoq ilissinnut ilaa. Ja, saaffiginnittoqarsinnaavoq. Takukannerpaaq immersugassaqartut imaluunniit qanoruna ingerlariuseqartut pingaartumik ukua immaqa soqutiginnissinnaasut eqqarsaatigalugit. Nittartakkatsinni, tusass.gl-imi iseraanni. Nipilersortartutut saqqummiukkusukkukku nipilersuutikka Tusass Musicimi. Nassaarineqarsinnaavoq nittartakkatsinni Tusass Music. Iserfigigaanni DigiD, tassa taanna nipilersukkanik saqqummersitsisartoq nittartagaanut immersuisinnaapput. Tassuuna aqqulluni nipilersuutit appimut nuussapput. Una appeq nutaajugami. Immaqa arlaatigut aamma børnesygdomeqalaartoqartarmat. Arlaatigut nalaataqarpisi tassuuna? Ja, nalaataqallattaarnikuuvugut. Suu, aamma una appi ila mobilinut assigiinngitsunut tulluarsagaagami. iPhone-ilinnut taavalu Androidinut. Taavalu taakku teknikkitai assigiinnatik. Taannartaa aallaqqaammut aporfigilaaqattaarnikuuagut børnesygdommit ilaatigut. Ullumi paasinialaarninni ilaatigut maluginialaarpara immaqa nipilersortartunut saqqummersitsisartunullu paasissutissat amigarineqalaartut. Soqutigineqarpoq kisianni arlaatigut amigaateqartoqalaartoq paasinarami. Arlaatigut pilerisaaqqinnissarsii soorlu ukua ilanngusserusuttut eqqarsaatigalugu pilersaaruteqarpisi? Tassa pilersaarusiorneq ingerlaannaavippoq. Taavalu pitsanngorsaaneq aamma ingerlatiinnaavillugu. Taava taamaasilluta aappi ineriartortinnissaa aamma tassami qulakkiissavarput. Ja. Taava oqarsinnaavoq massakkut immaqa soqutiginnittut Tusassimut saaffiginnissinnaapput. Ilaana, saaffiginnissinnaapput uagutsinnut. Pissanganaq, pissanganarpoq suliarsi, qularnanngilaq immaqa aamma qaammatini tulliuttuni ikkussagassasi qilanaartuuteqalaarsinnaanngilasi arlaanniit. Ja. Asanninnermut tunngasut eqqaassanngikkaanni alla. Ja. Ja, Tusass Music aassavaat soorunami. Alianaarusuttut. Nipilersukkut nuannersorpassuit, ilaatigut nipilersuutit puigornikuusat usi unaqarpoq, naa alianaak, utersaaginnaavik, nuannersorujussuuvoq. Taavalu nutaaqaannaavittussaallunilu. Pissanganaq aamma qularnanngilaq immaqa taallaat ila, immaqa ilaasalerumaartut. Ila. Erinarsorluni nuannertaqaaq. Ila. Ja. Malene Martens aamma Arnaali Johansen, qujanarujussuaq unnuk manna nassuiaasinnaagassi. Neriuppunga aamma ukua paatsuugasut immaqalu soqutiginnittut ilanngunnissamut, qanoruna iluatsitsilluarumaartut. Qujanarujussuaq takkukkassi. Qujan illillu. Illillu. Taavalu massakkut sammisamut allamut saassaagut. Ja, kujavartertussanngorpugut, januaari naaleqaaq, qaammammi matumani nuannersunik aamma misigisaqarfiusimavoq. Januaari qaammataa naalivippoq. Qamanilu tassa Qaqortup Kalaaliminerniarfinni sulisup oqaatigivaa neqinik akikinngitsuukkaminik pissakinnerusunut tunniussisarluni. Januaarip silaa naatsorsoruminaasinnaasarpoq. Taamaakkaluartoq piniartut nunat ammerivianut amminik tulaasisarput. Januaarip qaammataa nuannersorpassuaqarsinnaasarpoq. Qaqortup Kalaaliminerniarfia iserlugu nutaarpassuarnik pisiassaqartoq takuneqarsinnaavoq. Pisorusuppit? Aap. Pisiniallu isillattaapput. Ukiuni sisamani Kalaaliminerniarfimmi sulisup Iigitera Gabrielsenip inuit januaarip qaammataa aallartikkaangat una misigisarpaa. Aappaa matunerusoq kingorna maanngarunnaarnera malunnartarpoq. Taava aalisakkat saarillit kigutilik puisit maanngaasornerat sukkanerulertarpoq. Qanormi sila allanngorartorujussuusarpoq ukioq manna januaar qanoq ippa aalisartut piniartunullu? Uuminassaqaaq sila kissariarluni nillertikkami. Taava uninngeqattaartarpoq allatulli inuttut. Tuniniagassat tungaatigut aamma malunnartarsimassaaq. Nungungajaavittarpoq sapaatip akunneri suliani ikittuaranngullartullu nutaamik pineqqippoq. Sila uuminarnermi. Ukiuni 20-nngulersuni Alfred Rasmussen uani Nunatta Ammeriviani sulivoq. Januaarip qaammataani ulapaartarnerat annikillisarnerpoq. Ukiumiit ukiumut nikeqartuaannarpoq. Assigiinneq ajorpoq. Apeqqutaasarpoq sila piniakkallu. Taanna taakku apeqqutaajuaannarpoq. Maannakkut suut ulapputigivigit? Massakkut Aasianninngaanneersut aasseriarlugu suliarissavagut. Maanimi Qaqortumi tunisisartut amernik qanoq ippat? Avannertigisoq arfinilinnik tunisoqarsimavoq aajukua. Nalinginnaasuunngilaq. Aajukua. Tassa avanneqattaartigisoq. Piniartut ilasa piitisimaqaat. Taamaappoq. Nutaaviit? Kalaaliminarniarfimmi tassa neqeqartut takuarput. Ja, ja. Massakkut anorlertartigisoq tunisaq qaffariaateqarpoq malunnarpoq qatsungatuaraangat pisaqarluartartut. Aamma soorunami anorliinnaleraangat puisi katersuunnerat annertusoq. Taamaalluni qatsutuaraangat pisamanerusarput. Ukiumiit ukiumut nikeqartarpoq. Siorna soorlu aataavaq nalaani aataavaarakkilaarpoq. Assut ikileriarujussuarpoq. Kisianni massakkut aatsaat nalliussimaarpoq tupinnaannartumik, qujanartumik. Pisiniat ikilisarpit januaarimi? Soorunalimi malinnartaqaaq. Inuit pissakilliarneq ersersisarpoq. Taava taamaasillugu ikioqatigiinneq inuiaqatigiinneq igitsinneq ajorpunga. Pissakitta tunniuttarpakka ulluni sivitseraluartut kisianni tiguseqartarpoq. Igiinnarnagit. Tassa qamani kalaaliminerfimmi sulisup sinneqartoorsimagaangama akikinngitsoorlugit pissakinnerusunik tunniuttarpai. Qanoq isumaqarfigivit tamanna? Taanna nuannaarutigisaqaara pissakinneq tuneqqaasarmata. Aamma taakkua pissaqanngitsunnguatsiit pitsagusuttassaqaat. Nuannersumik taqqamaniitsinnerit tunniussuisarsimammata. Januaari qaammataa naalerpoq. Illit qanoq atorpit januaari? Januaari eqqissisimafigeqaara aamma silarluttarsuugaluartoq piniartunnguit ilaanni uttuartallit aallarneq ajortut nersinaqaat qujanartumik sinneqaraangata pissakinneq tunniussarsimammata. Igitera tassa januaarersuaq naalerpoq. Pisiniarteqallattaavoq suli. Tassa sipaallaqqissut pisiniartarput uku aningaasanik atorluaasut. Uanga taama inernilertarpara. Taava aalisakkat erniinnaq aamma ingerlalissapput. Saarilliguugamik. Yes, tassa maannakkut ullaap tungaagami. Ja. Ilimanarpoq ullut qeqqaliakaaginni immaqa pisiniakaassapput. Pisiniakaalissapput. Saarilliguutersuugamik innuttaasut. Taava puisit aamma issinnermik. Ilumut aamma maani Nuummi isseqaagut. Unnummut pulaartutsinnut ilanngutassianilu peqataasunut qujavugut, unnussiorluarisilu.